Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg, peb ev nplej os, xuas cov khi loj no ev no, ev tsis tau na, pawg nplej loj npaum no. Pawg nplej no thaij xov tooj zoo no tab sis nws yog yim puag yuav luag cuaj puag na. Mas nplej muaj muaj hnab mas hnyav tiag tiag, mus ev puag saum es lub luag teb puag saud los na, tiam sis cov teb no mas tsom xov tooj mas zoo no tiam sis mas ntxhab tshaj plaws na. Ces nws yog li 300 mev yuav luag 400 mev li ntawd na. Mas ev puag saud los ntawm no na mas sab tiag li na. Kuv ces tsa chim dawb lawm, nej puas paub tias tshuav phab tom no raws yuav ev na, tsis tau sau kiag phab no na, nyuam qhuav sau tas es qhov muaj muaj nroj no pem xwb na. Ces tseem tshuav tag nrho phab tom no. Leej twg nyob ces tuaj pab peb ev, peb cov phooj ywg YouTube na. Nej paub tias tshav kub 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 twb yuav tuag li os. Es peb mus ev los tso no tsaus ntuj ces mam maub mam muaj koos na. Wb ev ib ob fij tas ces wb los nyob li no na. Wb tsis mus ev tuaj puas sab koj? Sab. Koj mus txog vas ntxhov thiv koj rov qab tuaj nrog koj phob wb na. Sab tiag tiag lawm, lub neej ua teb ua nplej mas tsis yooj yim na. Ua kauj ntseg pawv tag, hwj txwv ntev tag. Hwj txwv los ntev tag na. Tub niam, tub koj puas sab koj nrog wb ev nplej? Thaum nkaum mas. Koj puas xav nrog wb nyob pem teb? Saib kuv tus tub, tsis xav nyob pem teb, tsis tau nqeej noj tau mov noj. Sab tiag ces fij no wb tsis mus na. Fij no ces wb so wb phob mus os. Sab twb mus ceb muag tag, ho hwj txwv ntev tag, twb mus tsis tau na. Ces wb haj nyob ntawm no, wb so tos na. Es fij toj los no ces wb mam li nrog wb phob mus. Paub tias teb los teb ntxhab ho sab tiag tiag na. Ces noj nqaij kiag los twb tsis hnov nqaij qab os lawm, dej ncauj dawb tag, sab tiag tiag. Wb no nyob tos wb phob ev cov ntawd los ces peb rov qab mus ev dua na. Sab tiag tiag. Nej saib peb muaj ob lub dib ntawm ntawd, mas peb cov dib txi txi ho peb cov teb. Pawg nplej loj ib yam no na. Pawg nplej no ces loj tiag tiag li os, thiab sab tiag tiag. Wb ev puag saum roob saud los nkaus na. Ces ev tau ib as thiv ntau no ces sab tiag tiag, ev tsis tau li kuv na. Kuv yeej ev tsis tau li ces hnub no ces ev tau ob fij na, ces sab heev li ces kuv los so. Ces ib pliag no kuv tseem rov qab mus na. Es kuv ua muag xwb tsis yog kuv ua noj na. Ntau, pawg loj tiag tiag na. Pawg no ces nws twb yuav luag muaj cuaj puag na. Tus me nyuam laib nyob pem, sab tiag ces wb los txog ces tshuav tshuav ib co no tsis tau muab koos na, ib pliag mam li koos. Wb txog ces sab tiag ces wb tsis mus na, fij no mus wb mam li mus. Peb los tim txoj kev lub tsis teb vov daim ntaub tim los na. Ev tau yam thiv ntau no ces yeej ev tsis tau li na. No wb phob yuav pais kas thiab ces wb maj mam es sib pab ev na, txog vas cas ces nws twb yuav pais kas thiab os. Ev hnyav tiag tiag. Ev li no ces sab tiag tiag, thiab hnyav tiag tiag. Nej saib, wb phob mas nyob tom hoob kas mas zoo nraug ntxiag xwb os. Txog tsev ces nrog wb ev nplej, txhob nphav kuv, nrog wb ev nplej sab tag npaum no. Phob, rab koj puas zoo ev? Tsis zoo npaum koj rab los? Muaj mob duav. Liam. tiag nej saib. Tus nais thab ham no los ev nplej os lawm, ho nphav kuv mab. Phob cas koj mus yos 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 yuav luag tsis tau nplej ev a. Sab tiag tiag na. Ces wb phob txog ces wb ho mus, wb muab muab ceg xav tias tsis mus no los teb tsis txawj tag ces yeej yuav tau mus na, xuas cov khib no ev ces sab tas ib sim neej. Txog ntua ces pw nthi li no ntawm tej hav nroj no, sab heev.